soon for further information. Environnement Canada a émis un bulletin de conditions météorologiques importantes pour les régions dans la zone de diffusion. Restez à l'écoute pour plus d'informations. Environment Canada has updated a severe thunderstorm warning for southern Ontario and the National Capital Region at 4:28 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, September 11th, 2013. A severe thunderstorm warning is issued for City of Hamilton and Burlington, Oakville. A severe thunderstorm warning is continued for Mississauga, Brampton, and Halton Hills, Milton. A severe thunderstorm warning is continued for Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region, and Pickering, Oshawa, Southern Durham Region. A severe thunderstorm watch is continued for City of Toronto, City of Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Markham, Newmarket, Georgina, Northern York Region, Pickering, Oshawa, Southern Durham Region, Uxbridge, Beaverton, Northern Durham Region, and Orangeville, Grand Valley, Southern Dufferin County. Environment Canada has ended squall watch for Lake Simcoe at 4:40 p.m. Eastern Daylight Time, Wednesday, September 11th, 2013. Environnement Canada a mis à jour une alerte d'orage violent pour sud de l'Ontario et la région du Capitale-Nationale à 16h38, heure avancée de l'Est, le mercredi 11 septembre 2013. Une alerte d'orage violent est émise pour la ville de Hamilton et Burlington, Oakville. Une alerte d'orage violent est maintenue pour Mississauga, Brampton et Halton Hills. Milton, une alerte d'orage violent est maintenue pour Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord, et Pickering, Oshawa, région de Durham, sud. Une veille d'orage violent est maintenue pour la ville de Toronto, la ville de Hamilton, Burlington, Oakville, Halton Hills, Milton, Mississauga, Brampton, Caledon, Vaughan, Richmond Hill, Markham, Newmarket, Georgina, région de York, nord, Pickering, Oshawa, région de Durham, sud, Uxbridge, Beaverton, région de Durham, nord, et Orangeville, Grand Valley, comté de Dufferin, sud. Environnement Canada a annulé 20 degrés pour lac Simcoe à 16h40, heure avancée de l'Est, le mercredi 11 septembre 2013. The Environment Canada